No palju õnne, Marian! Relva luba käes nii kui sipsti! Riida! Riida, mis sulle ka on? Riida! Noh? Ei ole midagi! Mõtlesin terve öö Reinu peale. Vaiv Reinu! Peetri! Tegelikult ma tahtsin Sigvardist rääkida. Ah, nii. No jah, nüüd läks küll teiks meeles. Jaa, No seda on nüüd küll väga raske selle pildi järgi öelda. Ma loodan, et see on haikus leti taha. Ma loodan, et see jäi pea. Läks. Markus, viida haiglasse. Parem kui ta ei pea praegu. Ei sulle silmast. Läks. Markus, viida haiglasse. Parem on, kui ta praegu ei pea politseile ütles, et ma pärast haiglasin. Hüvali peaga läbi, kui on väga tõsi. Laseks Kadri natuke õues seista. Margus, viida ära. Läks. Margus, viida haiglasse. Parem on, kui... Läks. Ja tule koju. Pill? Mis pill?
Bill Bill, jah ? täitsa tope . no . no . kannel . kannel . ta arvas kannel . kannel , tule koju . Bill . no . viis , neli , kolm , kaks , üks . miks sa hoiad igatahes kinni ? ma ei ole . Just nende inimeste abiga püüame heita valgust sellele karismaatilisele ja vastuolulisele mehele . mis sul juhtus ? lapsed , ma tõin teile teed . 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 viimane kord , ma luban . praegu Tiit saadab meiliga sulle kohe foto ja andmed . Nad olid . Ja kes te olete minu äbi Kesele ? Vent , pool vent . pool vent , vänt või pool vänt ? pool vänt . aga tegelikult uus .